Паян Мӑнкун типпи пуҫланчӗ, вӑл ҫичӗ эрне пулать. Ун умӗн вара ҫуркуннене кӗтсе илсе халӑх ҫӑварни уявларӗ, катаччи чупрӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Лаҫтаяпасем Ҫӑварни уявне яланах кӳршӗ ялсемпе пӗрле паллӑ тӑваҫҫӗ. Лаша кӳлсе урамсем тӑрӑх халӑха йыхӑрса ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ял варринчи уяв лапамне пухӑнаҫҫӗ. Кунта вара савӑнӑҫ сасси кӗрлет. Ӗлӗкрен паллӑ тӑвакан уяв авалхи йӑла-йӗркепе пуян. Ҫураки ҫывхарнине шута илсе ял-йыш малтанах ача-пӑчана чи ҫӳллӗ те вӑрӑм сӑрт ҫинчен ярӑнма янӑ. Ҫунашка мӗн чуль аякка шуса ҫитет, тыр-пул та ҫаплах вӑрӑм та пуян пучахлӑ пулмалла тенӗ. Тӑвайккинчен ватти те, вӗтти те ярӑнчӗ. Кайтӑр, чу кайтӑр, йӗтӗн кантӑр вӑрӑм пултӑр, кантӑр вӑрри тутӑ пултӑр, ҫер ҫури шарт хуҫӑлтӑр, ҫи-пуҫа ҫӗнӗ кӗпе йӑм пултӑр, кӗпи пӗттӗр те пуҫӗ юлтӑр. Хӑнасене урамрах пӗҫернӗ ҫатма икерчипе сӑйларӗҫ. Вӗри кучченеҫ конкурсра ӑмӑртса ҫимешкӗн те ҫитрӗ. Унтан пухӑннисем пурте вӗрен туртса вӑй виҫрӗҫ. Кунта хӗрачасемпе арҫын ачасем, Хӗрарӑмсемпе арҫынсем каспа кас, ялпа ял ӑмӑртрӗҫ. Телейпе ырӑ пурнӑҫа шанса иртекен уяв пурин кӑмӑлне те ҫӗклет. Унта хутшӑнакансен йышӗ кун каҫа ӳссе кӑна пычӗ. Уява Шупашкарти казаксен ушкӑнӗ те илемлетрӗ. Хӑнасем вӗри юрри-ташшипе малтан урамри юра ирӗлтерчӗҫ, каҫ пулсан халӑха сцена ҫинче пысӑк концерт парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Воронин.